nga sangkay dida. Asya nga nit trabaho nga din New Zealand. Tapos nimo tirahon nit subgrade. Pipilingan hin topsoil. Nakatakamot na itom, bagat itong loam soil. Patapos mumulchingan. Nakatakamot na hay bagayin tracer. So asya to pag nabutangan nito niyan mulch. Bisan oranon dire diretso makakamayadahin kuan. Dire masalt man ini asya man it clay. Asya nit nakaka-destroso hit mga kuan. Mga existing na mga kanal, salog, kamagtayt mga isda or ano pa man na okay nga dahit mga existing bodies of water. Pero pag nabutangan na yung topsoil tapos nabutangan na hay mo pa init kuan natubo diretso mga plants. Sige mga katambay, sige